Chicos, bienvenidos a mi canal. Hoy estoy en un buen video. Hoy vamos a hacer un avión. Aquí está el lápiz. Bueno, es un gordo. Así. Y vamos a dejar las uñitas. Mejor con el pequeño. Y una. Y bueno. Hay que colorearlo de color amarillo aquí. Bueno chicos, cuando ya volvemos, cuando ya coloreemos el avión. Chicos, ya está listo mi avión. ¿Qué entendieron? Hasta acá el video de hoy. Suscríbanse y denle un like. Y adiós.